8, los carros ley 8, las putas son 8, me bajan los kilos de Cali todos los 14 y los 28, somos glotones y aunque cumplan años no... Sé que dije que casi lo iba a dejar, pero me quedaba poquito bondo, dije pues me lo acabo mejor, así que terminé empastando todas las orillas, estas de este lado y el otro, para que quede mejor cuando se ponga y no se noten grietas. Y ahora sí creo que va a quedar chingón. Ya si queda alguna que otra pinche grieta la vamos a dejar así, da igual. Ya después de que elige esto, ya ahora sí va a estar listo para pintarlo. Bueno, vatos, fui a Home Depot y compré tornillos. Y ahí se alcanza a ver el cable, que es para los quick release del cofre. Aquí está ya, ahorita lo vamos a acomodar. Bueno, en fin, estos tornillos le puse también para hacer el alerón que voy a hacer con esta mamada que compré ahí. Y acá están. Les enseño. Estos son los tornillos que voy a poner. Bueno, más para los cables estos. Quick release que ahorita se los voy a quitar y eso lo puedo hacer hoy. Acá está el otro. Y creo que valió verga, porque nada más llegué con uno. Ve. Bueno, en fin, ya veré qué hago después. Bueno, sí me lo hallé. Estas son las nomás que vamos a quitar. Y aquí van ahí puestos. Ahorita voy a meter estas mamadas con las pinzas y ahorita les enseño cómo van a quedar para ir a ponerlos al carro y ya les enseño. Así quedaron. Ahora ya nomás es ponerlos. Son chingones. Bueno, vamos a ponerlos. Y así se ve, vatos. Esta mamada ahorita está sobrepuesta, pero tiene que quedar más curvado. Yo lo doblé para que entrara. Le va a quedar como así curvado. Un poco así. Un poco menos, como por aquí así. En fin, luego ya que lo ajuste por abajo. Pero así se ve ahorita. Ese güey. Compré esta pintura que está mojada. Esta pintura es epóxica según, así que va a endurecer también la madre y el frío. Vamos a ver cómo la voy a calar. Si no queda bien, la regresaré y compraré otra. Y los de estos fenders no los alcancé a lijar hoy, pero esta madre también, así que yo creo que eso lo vamos a hacer mañana. Fuck, no lo voy a poner. Aquí está. Bueno, todos déjense los enseño cómo quedan. Bueno, pues se me cae el celular. Bueno, en fin, así quedaron hasta ahorita. Aquí me pasé un chingo, pero lo voy a lijar y ya va a tener que quedar como los de aquí. Así que básicamente nomás es lijarle toda la orilla esa a los dos, pero eso lo voy a hacer mañana. Y en teoría ya están acabados después de pintarlos. Bueno, denle like, compartan, ya saben. Y suscríbanse, hijos de su mamá.